Я хочу прочитать стихотворение Николая Шуткина «Телень кеняркст. Зимние радости». Тупор-тапор, ашо ёвток, овтокс, ёнксозонок телесь сась. Ламо валонь апак ёвта, сон тевезэнзэ кундась. Ашо вельтявкстнэсэ моданть, вельтизе пестэ келес, мазый шаршавт вальмас кодась, ванськадсь, мазылгадсь велесь. Ранги весенень, лиседе, эйстэнь а мезде пелемс, ансяк лембестэ оршнеде, кельмесь а суски пилес. Кадык тундось оймси модась, сась оймень таргамо шка. Кенярксось кекшемс а кода, сон валдо ды истяшка. Теле, теле, ашо панар, тон мазый тундонь мирде. А пувтнят эйсэнь экрана, седейсэ кувать кирдевть.